un dosbarth ar gyfer Ebol Blwydd. Yn y gogledd, mae dosbarth i'r ebolion blwydd ddod ar adran dy y Cobiau Cymreig. Ac maen nhw'n cael eu beirniadu yn unigol ar hyn o bryd. Ie, felly mae'r beirniad, dwi'n meddwl wedi gosod nhw i ddechrau, ond erbyn hyn yn danfon nhw allan eto, yr rhai sydd ar y brig. Bosib fydd ambell i newidiad yn perthyn i'r gosodiadau, felly'r beirniad Mr Roger Davies o Frydfa Hywi. Sawl un yn boblogaidd iawn fan hyn, yn dys e? Ie, wir. O'n i'n clywed y chwibanu pan dethon nhw mewn peth cynta. Ie, ond dwi'n meddwl brydfa enwog iawn yn dod i'r brig, brydfa y teulu Atrel, Sam Atrel, gyda Danwy Alessandro sydd ar y brig ar hyn o bryd. A gwynfais casna'r wledig wy'n credu sydd yn yr ail safle. Yn eiddo i Berry Backer. Ac yn drydydd wedyn, mae gyda ni eiddo Mark Swiston, Llanmorlais, Glyndŵr. Felly Sam Atrel, brydfa Danwy sydd ar y brig, i weld yn hapus iawn. Dyw'r rhosglymau heb eu cyflwyno eto, ond dwi'n meddwl bod yn reit saff ohoni heddi. Ac wyt ti'n gallu gweld pam i fod yn y safle cynta? Ie, mae'r ceffyl yma wedi cynnal yr egni o'r dechrau i'r diwedd yn diwedd. Mae e'n llawn cymeriad ac wedi cynnal y cymeriad yna. Mae'r het wedi diosg wrth gwrs, felly mae'r rhosglwm coch yn ddiogel erbyn hyn. Mae siŵr bod yn ryddhad pan ti'n gweld yr het yn dod bant pan ti yn y prif gylch a bod ti wedi cadw dy safle. Ie, mae hynny'n hollwyr, gallai popeth newid tan bod y het yna yn cael ei diosg. Ond unwaith mae'r cerdyn goch yna yn dy lawd i, wyt ti'n gwybod bod mae ti sydd wedi ennill y dydd. A'r berthynas arbennig rhwng Sam Atrel a Danwy Alessandro yn amlwg. Ie, y ceffyl yma yn amlwg wedi cael ei hyfforddi yn drylwyr iawn. Mae'n dal ei ben yn uchel o hyd o'r dechrau i'r diwedd. Mae'n geffyl sydd wedi ymateb i Sam yn reit da heddi. Ac yn heddiannol iawn o'r wobr gynta. Ac yn adran y Cobiau Cymreig, mae gyda ni canlyniad cyntaf ar gyfer bore yn y Welsh Cobs section. On the north side of the ring, we have our first results of the day for the Yearling Colt class number 77, page 199 on your catalogue. And the winner of the Yearling Colt class was number 799, Sam Atrel with Danwy Alessandro. Yr hosglwm yn sownd yn ei le. Ni, mae hynny'n hollol bwysig. Ar gyfer y llun yn ogystal â'r rhedeg o flaen yr eisteddle. A fel ti'n gweud i cadw'r ysbryd yn gryf tuag at y diwedd. 814, Damien Griffiths and Cwmhynnu Dewi Sant. In fifth, number 810, Eirin Einon with Carter Hall, Welsh Prince. And in sixth, number 817, Arwyn Jones. Eiliad yw drysori i Sam Atrel ac yn derbyn cymeradwyaeth a blwydd wresog yma yn y prif gylch. Llon gyfeched y mowr iawn i Danwy Alessandro yn ennill gyda'r ebolion blwydd ddod ar adran dy. Dyna ni felly, dyna ddirgwyn i ben yn ysbryd cyntaf y bore yn y Cobiau Cymreig. A mae'n wych pan ti'n gweld nhw'n ymateb i'r gynulleidfa. Ti'n gallu gweld rhai yn hoff o berfformio, hyd yn oed yn ifanc. Ie, yn aml iawn mae'n perthyn i'r llinach yn dweud. Ti'n gweld yr un enwend yn ôl ar y brig, yr un llinach sy'n dod i'r brig, oherwydd mae'r rhinweddau hynny yn cael eu trosglwyddo o un cynhedlaeth i'r llall. Yn aml iawn, os gyda ti ceffyl sydd yn un sy'n symud yn dda iawn, mae pawb sy'n defnyddio'r ceffyl ni wedyn mwyn cael ebolion a stoc i'r dyfodol sydd yn symud yn debyg iddo fe. Well, Sam, it's the first class of the Tuesday morning of the Royal Welsh and you've made it a winning one. What does it mean for you guys as a family? Of course, you've bred this horse yourself and there's the generations of the family. What does it mean to win at the Royal Welsh? It just means so much, obviously. I was in hospital over a year ago and nearly died.
and this colt's named after the surgeon that saved my life, so it means a lot to me. Very emotional morning for you all then. How many more have you got in this week? We've got a 3-year-old filly in, and then that's us for the week, for the day. Now tell us, that's definitely not a Welsh accent. Whereabouts have you come to compete here at the Royal Welsh? Come from Kent. It took roughly about 6 hours. And you'd never miss it, would you? We'll miss it for the world. It's the best show in the world. Perfect. Many congratulations and have a wonderful week. Thank you very much. Thank you.